Pracy rolnika cześć i chwała. Ten, kto nie pracuje na rolę dla chleba, nigdy nie zrozumie, ile trudu trzeba. Zrodził się nam plon, złote ziarna zanieśliśmy w doń. Żniwa się skończyły, zboża już sprzątnięte. Dzisiaj obchodzimy to pożniwne święto. Januszek. Bardzo dziękuję ułężankom. Ten wieniec w kształcie kobiety to pewnie jakiś symbol znaczący dla tej gminy, ale myślę, że też wyjątkowy na teren całego województwa. W formie kobiety nie widziałam po raz pierwszy. Bardzo dziękuję paniom za ich pracę, pani sołtys za aktywność. Dziękuję ślicznie. Wraz z tym bochnem złotym przyjmij serca nasze. Potem dodamy pieśń na okrasę. Dziel więc sprawiedliwie ten bochenek duży, niech każdy dostanie, na ile zasłużył. O, jaki ty masz ładny sweterek! To ten, co ostatnio kupiłaś? No, prawie nowy. To po Zosi. Oj, nie powiedziałam ci. Umarła. Znaleźli ją w nim sweterku. Była taka ciepła. Myśleli, że jeszcze żyje. Trzyma jak termos. Może go chcesz ode mnie? Weź. Jak zdóweczko? Bo przychodzę ja z flaszeczką. My z żoneczką sprawę mamy. Łatwo zbyć się nie damy. Proszę, siadajcie. Sprawa taka jest i basta, że już pora taka naszła, że chcę zostać starościną. No co patrzysz z głupią miną? No sołtysie, przyjrzyj mi się. Starościną jak ta lala. Ja się wcale nie przechwalam. Miałam ja biuścik i tyłeczek. A siadajcie między nami, bo my teraz są panami. Na dożynkach starościną. No co patrzysz z głupią miną? Bo ja starościną być zamierzam i do tego właśnie zmierzam, by z sołtysem to ustalić, by niczego nie zawalić. Co mam robić? Co kupować? No bo potem boli głowa. Ma być wszystko idealnie. Ma być pięknie. Doskonale, duże szyszki, beczka miodu. Ach, pragnęłam ja za młodu, by przy władzy się pokręcić, bo ta władza tak mnie męci. Może będzie też starosta, a to będzie sprawa prosta, bo on mą urodę chwalił, kiedy widział mnie w oddali. Ta podobna zaś do mamki, która w garach się obraca, na podwórzu góry maca. O, ty bizneswomensko ziębolki, sztuczne cycki i pazurki. Kilo pudru, kilo szminki, proszę, lalka na dożynki. Mężu, mnie tu obrażają. Może trochę racji mają. Te dożynki, moja duszko, nad wyrężą twe serduszko. Nerwy ci się rozbiegocą. No i po co ci to? Po co? Oj, nie kłóćcie się, babiny. Bardzo fajne z was dziewczyny. Ale jedną wybrać muszę. No to ja cię do tego zmuszę, żebyś ty mnie wybrać chciał. O nie. On mnie słowo dał. Cicho, baby. Bądźcie o, cicho. Czy to was wstąpiło licho? Nie ma mowy. Absolutnie. Ja.
słyszałam we wsi, że zaczynacie żniwa. To wam przyszłam pomóc, bo bez gospodyni sami sobie nie poradzicie. Jak to bez gospodyni? Ja mam już swoje lata i mogę pomóc ojcu na polu. A i ja nawet jesteś szpory. Haniu, przestań, dobrze? Bardzo dziękujemy pani Jadwigo. Dzieci już wyrosły, ale każde ręce się przydadzą do pomocy. No i świetnie. Dzisiaj mamy wtorek. Dobry dzień na żniwa. Niedziela to święto. Trzeba iść na mszę. Poniedziałek dzień niedaleki święta, więc nie wypada zaczynać. A dziś widać i pogoda nam dopisuje. Zasiali górale owiec, owiec. Od końca do końca tak jest, tak jest. Pozbyli górale żywko, żywko. Od końca do końca wszystko zaspichać już pewny, aż pod rach, aż pod rach. Dziękujmy za wszystko, ty i ja, ty i ja. A łączy ja mędrice w domu dwa, w domu dwa. U sąsiada szwarnej kieru gromada, gromada. A łączy ja trzy mędrice w domu dwa, w domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. W polu wciąż trudzić się chciał.